ringi bona tambon kurang hol ni Donald mat ni no koijana tinjana sab mungsari porno masa porno ki mungkin ante porsenji tam ni bagi khongman nok pun kai actually ngatang khung ba khung ba ge engko rang ro man ngatang han ko kai rang nengke tam bagi ko boro ba na phai ja ga nok ang phai tong se usko di phe me bojaga ni te hijang na usko ti da manai ni thai sane he nang se boro ni phai ti hijang mani bojaga ni ang da ang nong ni direct thango bolong hong na pusoya jat kai chukti do ui ko mama ga boi malai na thangmani ga pun khogi 6000 ka koija pun khok sa he kaisa se tu mane bolong hong na ba ga 6000 kai pale ja ko ga boi hong na ba ga malai na thang tang he mo hai ang kata abo hai ang kata dara dai masa ka sabsa I go bolam no sine dena tam khokjang mon nong parani ke selimisin ochre ro tam bagi khokna saidman abga borok sing sonda mulo khai borok drak sanan bagin borok abo suji yoknan bagi ab sarat borom ti mani no khogya koita pun khok pani emne tini to borok no botoman no ma ta kaisa no man khase nge tar mana misin bong yagono hai sing targe buji ta pun se khogi talong kan misin borong yagono sing sabri chongsa ta borong no nge bor tabuk ba misin khara khogya sing ka brinar thange pormana nai emne bo parak lai bo oborasiram sibai para bo ponchayat chargore ponchayat khogi to hai lai khana ta sabu khogi to hai amu phungwai sai simai ya tini angko mamu sangoi thapa hordong tongkai bufur kama mani tini phungo koita ro kama khana abu koita ta saiman juwa khokta ja nang bai ke saiman ka pun kama hunai yang pun khogi to phai ni sabjin o tu sat phun khai punin dan na angka sa ko tang ka sin ko pun tong bla angka sa ko angkai angka bisa thang ya phungai ke si phiok ri ro hodong ka ba I ke tak pun damang khani ni mak ha ni pun nong na lo bo emne bo paran sibi kama mane bo mandai junal kana ko ni ke junal ni da isi ko rom lakhin ro abo sing seme do boro mani tuma sing nugya sigeda first yang borok juga juk tong borok a borok na phalna bage borok yang wai sang tong khang kai ko chini kaka police bo bini o selemisin mazak thang ka chingabin bage si ngab to khognai borok no khokana nging borok sikok ni sando khame do ngam ja sakhe na di hima jarang ka borok yang wai sa gora pa kung tong ka borok sando khaja sando khame bising go borok uskuti bai mungko bos ta bisingo pun man mungko maniring ka pun flot ko gi thang ka borok manjak la kita e afrika borok singrom khata sikok ne ngam mani samna phala phai ka chini parani no bere kanon a bere hingkai on borok bujugar jukhai phali ro pu borok samata singno nga ka bere no rok sini nge sini ngo bin nok borok ka thang nai lekha ngo bere borok phakya phang pore bo tokot giring lai tesi no ki thangka ige tam sing bin nok thang pinai ige norok ba ten salai no kong no norok le o am chai ni bo ba haik ungei bong norom mani